Lawv coj tus neeg no mus kawm ntawv no, coj mus kawm ntawv Việt. Ho koj nyob los? Kuv nyob. Koj nyob na. Noj noj mov taub hau zoo na. Es twb hais tias muaj ib tis lub npe hu cas no? Peb nyuam hu Ntses. Hu cas los laib tsis paub. Koj ua mus cas hais kiag tus lej mas. Koj yuav nyiaj cas? Koj yuav mus cas? Yuav tsawg xees na? Yuav tsawg daim? Koj yuav tsawg daim nyiaj? Koj yuav tsawg daim nyiaj? Yuav tag nrho. Tag nrho los? Ntses hnab tsho, zam lub hnab tsho neb pliag laib yuav qhob noom. Cas ntses laib ntses pliag tau. Hnab tsho. Mus lauj. Pab lauj. Pab lauj. Let's go. Mus mas. Mus tej mas. Mus lauj. Mus tsuag mas. Qab mus thiab. Phauj, nyiaj tsam poob. ເປັນພາສາອະໄລ ເປັນພາສາອັງກິດ ຫຼື ພາສາຈີນ? Lub tsev thiab. Hej, koj noj dab tsi os? Koj noj dab tsi na? Koj noj dab tsi? Mij. Tom qab. Cas koj tsis hu yawm txiv los tsev na? Yawm txiv twb tuaj txog nram qhov rooj, hu yawm txiv los tsev. Koj noj mij puas qab? Hu yawm txiv los tsev mas. Yawm txiv tuaj rau qhov rooj, ua yog niam tais tuaj txog qhov rooj kiag thiab, ua yog niam tais nkag los tsev los yawm txiv ne. Koj noj mij ntxwg dab tsi? Hais mas. Hais puas tau, puas tau muab rau me ab mas. No, lub dab tsi? Lub dab tsi? Ntse. Puas yog no? Hais lus twb tsis paub yus nyuaj siab dhau. Mov ntse, nws noj mov ntse. Noj mov ntse los? Hauv ua mas hauv tsis yog. Hais zoo zoo phauj, phauj, phauj.